Iwe, fakkun pwan ach kapong ngenikemi pwipwi souneng. Nekunion annim ngenikemi meinisin, kinisou me mwareiti Kot pwe sia pwan chiechi fengen sefan non ach ei program Paipen A Apasa. Iwe chiechiach non ach ei studio, iwe Brother Alex Remoniong, nouch ewe host ren Pukepin A Apasa. Nekunion annim ngonuk pwipwi. Fokkun nekunion annim. Meta, ifa usun ikenai? Ei. Meta? Mwaten, wesewesen pwan ikueto chok. Pochokuchokuto chok. Uren kinisou. Amen, amen, amen. Ren mettoch meinisin. I think I'm hearing, yeah, somebody. Somebody in the background, but I'm not able to see if I were on video. So, somebody's in background, all right. Somebody's in the background. Nito. Pastor Nito, is that you? We can hear you, but maybe you cannot hear us. Okay. Let's continue. Let's continue. Pokiten a fen poputa ei show. Ikenai, a men wor ei watten maun nefinen Iran me Israel. Iwe, it looks like mesemesan nge United States epwe ipweno nge ita si nengeni won masouen news pwe repwe peni Israel. Nge fen pwan, ma met ei ngang kon mefi attongan, kan aramas semirit mwan fefin ra kan weires ren me ar osupwang ren ei fansoun. What's your, met ke ka pwan mochen epwe chok kuna ngeni chiechiach souneng fan iten ei mettoch, me mwen chok ach sipwe dive into our show? You know, we want to stay up to date with what's happening, huh? Ewer, si mochen epwe, sipwe sinei porausen fan nang, porausen won fonu, ekkan fonu. Ekkena neni ra uren tatakis. Ewer. Israel fengen me Iran, Iraq. Ra men, ifa, ra men ereni maun. Oh. They're used to it. But having said that, they're people. They, ir aramas. Mei pung. Iwe, e wor me chon osukosuk, e wor chon niu, e wor chon sokkopat. Mei pung. Pokiten ir mi sinei pun ika Merika a ipwenong non ei maun, iwe epwene chok fetanta. It will just escalate. Nge irong, nepwin ewe irong pwe ifa, an Trump we a ewokutur aramas resap, repwene US citizens. Repwe tou me Tehran. Tehran ina capital city ren Iran. Iwe, mwirin chok a, ise sinei ika met, ise sinei ika re fen mauna, iwe a aripi, ifa, sewer pipe. Pun a flooded. Iwe, ma sikan kich, o sikan riaffou ren typhoon, typhoon me met, iwe nge ir, sewer in the house, pokutang. Maun. Me. Mamet. Mamet, mamet. Sipwe chok kan, ifa, achocho iotek. Ewer. Fan iten ar repwe. Kot epwe tumunur. Kot epwe tumunur. Ne aramas. Ita fen ina met ena sia kan fen fefetan ngeni sipwe ne fori. Why don't you open us with a word of prayer? Father, we come before you. We just ask you to be with us, be with the listeners, And this your gift, this is your gift to us, your show. Ei niffang ngenikem, ei show. Iwe sia tingor kopwe chok fitikich, kopwe awora presence non ei studio, pwan non imwach kana, pwan non wach kana taraku. Fan iten, non iten Jises sia tingor. Amen. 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 Okay. Iwe, kinisou chapur pwe kich mi kan pwan ekis chok touch won me world news met mi kan latest happenings. Sipwene mwetonong ei ach ei ewin kapas eis ren ikenai. Iwe, sipwe sopwosopwono won ewe kapas eis si left off last week ren ewe kapas eis gambling. Met ei tipis ika apw? Pun last week sia chok mannapa. Ewer. Iwe, non ei week sipwe poputa won sia mwartichiki ekkei wokisin. Kose mochen, ika met, nampa, ifa. Ika mei wor nampa repwe kokkori ren nampan WhatsApp ika met. Ewer, mei pung, ika pwe mi wor om kapas eis non Paipen, iwe ka tongeni kopwe mak ngenikich ika kokkorikich won nouch phone number, 671-689-9990. 671-689-9990, ina mi makketa won ach ena screen. Iwe, sia mweteri ena minen gambling. Mwar sotun anneani nouch ena question. Iwe, ach ei kapas eis era gambling mei tipis pwata? Iwe, mei wor ekkei church program. Church program sia kan awora fan iten, sipwe ifa, sipwe fundraise ren imwenipin, ren sokkopat, ren ach kan mwichen mwichefen. Mwichen mwichefen. Iwe nge, nouch ei Paipen, nikinikin nge era pun, ifa, gambling iwe mi tipis. Si chok etto sia moneino en moni noun famini. En moni Kot e niffang ngenikich. Iwe won ekkewe program sia fen era pun niffangach me ren Kot. Ewer. Iwe, 10 chok percent ren. Me non payoff we 10 chana, eu chok chana epwe niwiniti Kot. Ese pwan wor kapas eis ren ena, si chok eniwini ngeni Kot. Pwe ina noun. Era, unusen ena moni ua niffang ngenikemi noumi. Iwe nge oupwe chok eniwini eu chana. 10%. Mi tau. Ei pwe. Pun ena eu chana, e chok cheki foun ngasangasom. E chok cheki ika en mi obeyni, en mi, en mi nuku, nuku Kot non an ourour ngonuk. Iwe en kopwe tongeni ngeni ena eu chana ika kesap ngeni. Iwe non an Kot ngenikich ena noun na 10 chana, ese ngenikich pwe sipwe gamble. Pwe ena gamble, iwe sia fen era, ifa, wewen si chok no moneino, ifa, nouch en moni. en Kot e niffang ngenikich. Nouch, pwan akkaewin noun famini unus, nge pokiten kich si mesemes won, iwe ina pwata a tik pwe nouch. Nge i noun famini. Ewer, ewer. Iwe, sipwe nounou ochu ena senis. Ewer. Wewen sipwe uwei ngeni nounoun, sipwe ngeni Kot na eu chana, iwe nge na eu chana, nge na tiu chana sipwe isoni pwe mon ach rent, mon met kan, kich mi need. Kich mi need. Iwe nusun sipwe, ifa, anisi chon unukuch. Are kopwe anisi om church. Met om church e need. Iwe, ina met, en moni si angei sia gamble, iwe nge ese masengeni gamble. Pwe mi wor nounoun. Ese, ifa, ese, ita wewen nge ese chok nomono, ese wor nounoun. Iwe, ei nouch ei nesen epwe ku, ina epwe nimu. Nimu ekkei osukosuk kich souneng si kan ani ren, me ren ach famini, me ren noun Kot ei senis e ngenikich pwe sipwe nounou non ach famini. Iwe ekkei, ifa, ekkei mettoch, iwe eu, stewardship and responsibilities, ekkei nounou fichi en senis. Iwe, nampa ru, contentment, en sipwe menemenoch ren met a ei e wor rech. Ewer. Amen, amen. Iwe nampa unungat, greed and covetousness. Met we kera covetousness? Mochenia. Mochenia. Iwe nge greed. Ita iwe era tipemong. Tipemong. Mochenia, tipemong. Iwe pwan ei danger ua kuna a kon chommong me won Facebook, won social media, en sia chok tapwei en foun senis. Sia chok wealth pursuit. Sia chok mochen kutta ach win. Kutta ach sipwe tufich ren. Iwe nge sipwe tufich nge a men pwan mecheres. Pun ekkei angang won Facebook, ua chok tikitiki en men, upwe chok fan uwei tinimen, iwe, pay off. Ua pay off. Nguru, nguru, nguru moni. Sa, uwe nge aramas ra fen mochenia. Ina, ina. Kutta chok met, ina, re chok tufich ren. Iwe, pwan ina eu met ekkei, ifa, ei nesen e fos ngenikich won, iwe, enimuan en impact on others. Wewen angei an me non ach famini. Iwe, ina met i mochen upwe poputani ach ei discussion won. Nge epwe ngenikich non famini. Met ei gambling e fori ngenikich non famini. Ua kan chemeni ewe atun ngang mi tottot, ngang mi kan totu chok. Iwe ngang mi tongeni upwe fetanong non en sitoa, upwe moni en pinawa, are nei kewe pinawa, iwe upwe pwan moni en eu set. Ika me a nafengaw moni ua kinoni fengeni, ua angei enset. Ua nikiti ewe pinawa. Iwe, esap gambling ei, iwe nge pwan nonno chok. Pun ika ua pwan hook, ika ua pwan feiengaw won gambling, iwe ina epwe pwan ina usun. Ipwe pwan nengeni en pinawa, ua nengeni ewe gamble. O, ngang mi tongeni pwe ipwe fen awatteno en senis. Iei met ika rong me ren pecheri ekkewe. Te ipwe fen no wei noum na 10 chana ipwe no. Ipwe fen no winna. Winna koto. Ika ke wato, a wesewesen nap seni ena 10 chana. Iwe ikkena kana, ifa enset an kana angang. Iwe ren stewardship me responsibility, sa mo anneani Mateus. Mateus sopun. Iri kono nikatottam. E fen och sipwe, we can try reading some. Mateus sopun 25. 25. Wokisin 14 ngeni 30. Maybe we can read some, but summarize maybe. Where you know about it already. Iwe, ngang upwe poputani won ewe wokisin 14. Era, non ewe fansoun muun nang epwe wewe ngeni emon mwan mi ekieki sai ngeni ei fonu toau. A kori fengeni noun kewe chon angang o wisa ngenir met repwe tumunu pisekin meinisin. A ngeni emon me emon ukukun minne a tufich ngeni, a ngeni emon 5000 foun moni sinifer, a pwan ngeni ewe emon 2000, nge a pwan ngeni ewe emon 1000. Mwirin a sai. Iwe ewe chon angang mi angei 5000 foun moni sinifer a mwittir feino anganga ewe moni pwe manauan a tori pwan 5000. Ina chok usun ewe mi angei 2000 a pwan anganga ewe moni pwe manauan a pwan tori 2000. Nge ewe emon chon angang mi angei 1000 foun moni a feino a tuu eu pwang nepuno ireno an ewe masta we moni. Mwirin fansoun nangattam, an ekkewe chon angang we masta a niwinsefan o a kutta porausen noun kewe moni ra anganga. Ewe chon angang mi angei 5000 foun moni a feito a isetiw fengen me manauan ewe. A apasa, Ai samon, en ka ngeniei 5000 foun moni, iei a pwan wor 5000 foun moni ua apacha ngeni pwe manauan. An ewe masta a ereni, Om angang a fakkun murinno, en emon chon angang mi murinno o anukunuk. Iwe pwan ina chok ren ewe nampa 2, pwan iwe chok anon ngeni. Pokiten a angangoch, iwe epwene amweteta non met ekkewe e ngeni, iwe epwene tongeni ngeni chommong. Watten. Oh, okay. Iwe, ewe ese anganga. Ewe 1000. Ewe 1000. Iwe a angei seni. Angei seni pokiten ese anganga. Ese wor manauan. Okay. Iwe, atewe, i mi sinei pwe ewe noun we masta, e mi nisosong. Iwe ina pwata we a no peiasenino noun we. Iwe, wewen nge, ese, wewen ma nge, ese, ifa, ese anganga. Ese anganga. Ese anganga. Iwe, en gambling. Iwe, ese fori an responsibility, ese fori met wisan. Met wisan, ururun wisan, ren ewe noun Kot ewe. Ewe eu chana noun Kot, iwe ewe tiu chana noun ewe famini. Ina ese fori wisan ren pwe e chok no a no, tueu pwe a ireno. Ireno fan. Iwe, ina weiresin ewe pun ese fori met wisan me ren Kot. Iteiten ekkei mettoch, sipwe chok, ifa, nengeni Kot, sia eisini, nge met wisei me reom. Esap ngeni emon me emon. Iwe, ena oruan, ewe contentment, ina e nom non Hebrew, met, Hebrew 13. Ipru sopun 13 wokisin 5, ren ei mettoch menemenoch, manauen menemenoch. Manauen menemenoch. Era, oupwe afanikemi pwe ousap manaueni ei manauen mochenian moni. Nge oupwe menemenoch ren minne oua ani. Pun Kot a apasa, ngang usap fokkun nikituk, usap pwan tumunungau ngonuk. Amen. Amen. Iwe, ena anon Kot era, ngang usap nikituk, usap tumunungau ngonuk. Iwe ika ngang ua rong pwe masouen ewe men a tori, ifa, ewe million. Ewe million. Iwe ua no, ousano weieno nein ewe famini, ua no, mwirin ficheno, ese win. Ese win. Iwe, nge an Kot era epwe tumunuk, met om nuku nge epwe pungun. Amen. Anon Kot era. Amen, amen. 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 Naman ika ese tumunuk ren moni, nge e tumunuk ren manauen. Amen. Amen, amen. Iwe, ina ren na menemenoch, sisap mocheni an moni. Sisap mocheni an moni. Pun moni, sipwe, ururun pwe sipwe fen mocheniati met na asan moni, met na won moni. Iwe, io we e wisen ngenikich ewe moni, Kot. Iwe sipwe fen mocheniati Kot. Amen, amen, amen. Pwe i epwe enenne ngenikich. Ika me ina. Ewer. Ewer. Iwe, ifa, tipemong, ewe greed, ien pwan Timothy, First Timothy 6. Ewin Timothy sopun 6, wokisin 10, e apasa, pun mochenian moni, iei popun sokkopaten tipis meinisin ika ngau meinisin. Ekkoch mi ekieki ar repwe pisekisek ra mwanet seni ar nukunuk, o ra pwisin aworato wor chommong riaffou mi fokkun aweires. Amen. Amen. Iwe, ewe, ifa, feiengawen ach kukkutta tufich. Upwe anneani en Proverb 13. 11. 11 wokisin, 13 wokisin 11. Emon mi, met ena? Uoumongono. Emon mi uoumongono fan mecheres, woun epwe mwittir kisikisino. Nge emon mi ioni ekis me ekis fan weires, woun epwe napeno. Amen, amen. Iwe, ina pwata sisap, ifa, sisap ekiekingaw ren ach weires, ren ach ioni me ioni. Ekis me ekis. Ekis me ekis. Sipwe fen wewen nge sipwe usun met Hebrew a erenikich. Sipwe have faith. Sipwe, mesach epwe tongeni nono pekinon ach ioni ekis me ekis, me ekis me ekis non weires. Iwe sisap ita kutta chok ach sipwe mecheres. Mecheres. Mwittir. Mwittir chok mecheresin. Iwe ewe, ifa, ewe minen won Facebook. Ina. Ina. Ewe, si chok mina kan met ewe, iwe sa fokkun pay off ikenai chok. Sa fokkun pay off. Get rich fast. Ina. Mwa met. Iwe, angeien ngeni ekkoch, ika ngeni ach famini. Romans 14:13, Roman 14. Era iei minne sipwe ukutiw ne apungu fengeni kich emon ngeni emon. Iei minne oupwe ekiekieta non netipemi pwe ousap fori och met pwimi epwe chepetek ren ika turutiw non tipis. Ina. Iwe sisap wanong en, ifa, gambling. Sisap mwa sa mono. Oh, involve fini ekkoch. Sisap wanong non, ifa, anen aramas metek, fetan. Pwe epwe, epwe kuna iwe a pwan appiru. Epwe kuna iwe a pwan appiru. Mwa met wo. Amen. Iwe met om ekiek ren ei mettoch, sia mokut ika? Kose mochen kan aiti ngenikich chok ekkei mettoch gambling, met ei sia kan aita ngeni gambling, ekkei fan. What are some examples sipwe tongeni me pwan share ngeni nouch kei viewers? Ewer. Sipwe pwan share ngeni ekkei, nge pwan ekkei mochenian, ifa, mettoch. Era mochenian fituk. Eu a era mochenian emotional lust. Ach sipwe, ifa, sipwe connected me ekkoch on emotional level. Iwe, mi pwan wor en, ifa, mochenian power. What is that? Nemenem. Nemenem. Mochenian nemenem sipwe, epwe watteno nemeniach. Iwe mi pwan wor en ma pisek, mochenian pisek. Iwe intellectual lust ren ach tipachem. Mwa met. Nge ekkena, ifa, ekkena mettoch iwe, penei. Play. Penei. Iwe en slot. En mosin. Ua rongorong nouch ewe mosin. Mosin me, atiw mosin. Okay, iwe, sipwe pwan niwin fengen sefan, sipwe ne motono non ach ei break, chechemeni pwe iei sia fos usun gambling, iei sia keran touch won ekkei fan ekkena examples ren gambling. We'll see you after this short break. En chok noun Kot mi achengicheng. Mei wor fansoun non manauom ka ekieki pwe en mi namotongau. En mi mefi pwe aramasom ika chiechiom rese chiwen afannuk. Punuom a su senuk, iwe ka ekieki pwe ka namotongau. Ika aramas ra chok tongeok ren tufichum, nge esap ren ar ennetin tongeok. Meni ka pwan apasa pwe ua chinnap, ese chiwen wor namotei, pun ua apwangapwang, nge ngang emon mi ter, ngang mi namotongau. Well, I have good news for you. Kalesia sopun 5, wokisin 15, a pwan aiti ngenikich, nge Kot a finieita non an umoumoch, mwen usamo uputiw, o a koriei ai upwe angang ngeni. En mi auchea pun Kot a finuketa. Kosap mut ngeni om ekiek epwe ochun non ei tipom, om kosap nuku pun en emon mi kefinita me ren Kot. All right, pwan kinisou mwareiti Kot pwe sia niwin fengen sefan non ach ewe program Pukepin A Apasa. Iei sia tonong won saingon kinikinin segment ren ach ei program. Sia left off won ewe kapas eis fan asengesin ei mettoch gambling. Ika eu tipis, ika esap eu tipis. Iwe sia sinei pwe gambling eu tipis, nge ikifan ekkena napanapen gambling. Ikifan ekkena ekkoch example ren gambling, pun gambling eu kapas mi general, mi ochupa sokkopaten mettoch. Iwe nge ai nuku chienach kei viewers re mochen repwe fokkun sinei pwe mi wor ekkoch souneng, nupwen ra fori mettoch gamble, iwe ra fen no iotek ngeni Kot. Kose mochen kopwe seseniwin ai pun upwe win neni ena 1 million. Kopwe se fiti ai na bet pun epwe wesewesen met kak. Meni chommong souneng ikenai repwe chok sopweno me nonnom non ekkei manau, but they, rese sinei nge ir mi nom non ena kapas gamble. Ra fori. Ra fori. Iwe, kose mochen pwipwi me mwen ach sipwe kan tonong ei, sipwe chok kan pwan iotek sefan. Jiowa Kot mi napanap non nang, sia kinisou pwan mwareituk ren om umoumoch me tong. Kose mochen anisikem non am aitikem om kapas maing. Fill us with your Holy Spirit. Nonnom nefinem, pwan ngenikem kinamwen ekiek me netip. Non iten Jises sia iotek me tingor omusano ach tipis. Amen. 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 Why don't you, kene ewe kan pwan me wisen emwenikich, ngenikich ekkena example ren ei mettoch gambling, ikifan ekkena ekkoch angangen gambling. Ei angang gamble, a men nucha ekkei form ren gamble. Chommong. A men chommong. Iwe nge, the principle is not to waste dollars. The dollars that kesap onukumwani ewe senis Kot a ngonuk pwe aninnis non famini. Pun gamble ese nom non ewe sasing. Ewe angangen tumunungau ika nounungau. Nounungau, tumunungau, e pachenong non ena gamble. Ina pwata eu tipis. Iwe sia fen era ren ach kewe, ifa, wisach kewe me non famini. Iwe, ese pwan pwonueta nupwen si awora gamble non manauach. Upwe ani emon pecheri ekkan. An a wesen me hook won ei gamble. Iwe a iteitan epwe ne chok, ifa, non ekkan imwen slot. Met sokkun gamble re nom won? Ese nifinifin, ekkan men nge pwan penei, ekkan ma, okay. Ekkan, ifa itan, ewe state? Nevada. Oh. Ekkan re kan iwe Nevada. Slot machine. Ina. Iwe, urong me ren, ifa, aramasen punuan kana. Pwe ika ese gamble, iwe epwene tongeni, ifa, wor imwer. Pun emon veteran. Emon veteran. Iwe, epwene tongeni pwisin, ifa. Moni ewe. Chommong noun moni me ekketoch, iwe nge e chok etto, iwe a no foch non ewe machine. Etto no foch. Iwe, riaffou an famini ren ewe angang. Iwe, ina, ikkena, ifa. Slot machine. Slot machine. Penei. Blackjack. Oh. Mi pwan wor ekkan mokutukut si kan awora, ekkan, usun en mi apasa ewe, a men popular non mwichefen ikenai ewe si fundraise nge sia momotikit iwe. Si mi wor ekkan ticket si kan moni nge mi sise win ren. Pwan eu gamble ena. Pwan eu gamble. Ina ena a fen nom pun fundraising an chommong, ifa, mwichefen. Mwichefen, re gamble pwe repwe anono mwichefen. Ina. A me fen och ach fosun pwe, ei, this is met Paipen a apasa. Ke si mochen sipwe wau met mi ennet nap seni ach sipwe tukumi. Iwe, ifa, re angangen moni fan iten en mwichefen. Iwe nge rese sinei pwe mi mwan ewe angangen moni re ani. Ewe sokkun fundraising re ani. Ua met. A men toru ena. Anuku ach kei famini meinisin ra akkani. Ewer, ewer, mei pung, ewer, mei pung. Pun ua kuna, ifa, minen amis. Ika chon Chuuk re kan amis ren ie epwe nampa eu, ie epwe reisini fitu. Ewer, ewer, ewer. Iwe usun a kan wor ekkan fitu thousand. Ewer, ewer, ewer. Iwe a fis pun ei minen ekkemis fengen. Minen ekkemis. Ua met. Ina. Ese chuen nom fan emwen ngeni ewe Ngun mi Fel, an epwe fen connect-ini ekkewe aramas. Pun a fen fis pun ei competition. Ua met. Ua met. Nge ina pwata, ifa, esap tongeni ioni fengenikich non nimenimoch ika non met mi pung ika met mi okay. Pun Kot e fen era pwe sisap attapa. E chok fen era sisap attapa nge kich sa attapa, iwe sa tingor Kot pwe epwe, Ua met. Epwe tonong non. Ese tufich, ese tufich. Amen, amen. Amen. Nge, ifa, iei, sia tongeni pwan fetaniti ach ewe nampa ru. All right. Iwe ach ewe oruan kapas eis era, mei tipis ach keni inisin atongei ach kewe, ekkewe ra fen mano. Pwata epwe tipis ika, met Paipen a apasa? Paipen ese kon, ifa, ese kon tichik an poraus ren ei. Nge kich sia, pokiten nupwen sia study-ni Paipen, sia sinei met Kot a era ren, ifa, ach sipwe kitireno. Iwe ren ach sipwe keni pecheriach ese. Ese tipis. Pun en kek, iwe nge ina eu form ren anen inis epwe break down, epwe winiti pun. Winiti sefan pun. Nge ina met e fen era, kopwe niwiniti pun, pun kopwe winiti dust. Ke for seni pun, kopwe niwiniti pun. Ina, ina. Iwe, ifa, en kek a fen. Ewe tiri. Ewe tiri no. A fen no ikena. Amen, amen. Iwe nge, esap, nupwen Kot epwe kokkori sefanikich, nupwen epwe amanaua sefanikich, sisap, esap ei inis mi napengau, mi ter. Mi katter. Esap epwe manauta. Pwe epwe eu inis mi sofo. Iwe, ena inis mi sofo epwe for sefan. Amen, amen. Ina epwe ita usun nge en computer. En computer, you can, en mi tongeni angei ewe software, ka throw away the hardware. Ke save-ini chok ena software, iwe ka throw away the hardware. Iwe en chok software ka kokkori, iwe epwe manauta. Ita, ina, pwan ei minafon. Ewe minafon, nikinikin ach weweiti. Epwe ifa usun. Iwe ina pwata sisap worry ren, sipwe, ifa, sipwe fen embrace-ini, sipwe force met ena, what's the word? Turufi. Sipwe turufi met ena etiwa, met ena Jises epwe ngenikich. Amen. Pwe inisich minafo. Nge sisap ita nomoti won ei ewe inis, minen nom, mei tipis, mei kopai, mei. Epwe asofo sefan, epwe asofo sefan. Amen, amen, amen. Iwe, kese mochen kopwe ritini nouch ena. Ewer, iwe, upwe anneani ewe wokisin nge kopwe anisikich me awewe ngenikich won. Era, non puken Amos sopun 2 wokisin 1, era, chon Moap ra chok sopweno ne fori tipis. Iei minne upwe fakkun apungur, pwe ra kenano chun ewe kingen Etom, tori ra winiti fanang. Iwe pwata chok Paipen era en ika pwe sipwe era nge esap eu tipis? Pun naman non ewe fansoun ina erenier. Wen mi kan ngau ach sipwe desecrate, sipwe ifa itan me non Chuuk. Turunufasa. Sipwe turunufasa. Iwe, ifa, ina met chon Etom re era. Iwe nge, ifa, me non Paipen epwe pwan ngenikich 1 Samuel 31:12, sotun sa ngeni mo. 1 Samuel 31:12. Iei porausen King Saul. Iwe, iei met a apasa, ekkewe mwan meinisin mi pwora o pochokun ra uta o fetan non unusen ewe pwin tori Petsan. Iwe ra angei inisin Saul me noun kewe mwan me won titin ewe teninim Petsan, ra niwiniti Japes o kenir ikenan. Iwe re chok watiw ra no keni inisin. Mabet. Wewen me nge ese pwan, ifa, ese pwan, rese pwan kon wori ren met, ewer. Esap pwan watten concern ika esap eu tipis, sipwe ien, ekkan souneng, ekkan souneng non ewe fansoun, ir repwe pwan fori. Ena keni ewe inis. Ewer, ewer. Cremation. Pun non en manauta iwe ese pwan wori ren met si fori non ei past. Ewer. Things are brand new now. Amen. They will become. Amen. Iwe, 1 Korint sopun 12, 42 ngeni 44, e chok emphasize-ini, ifa, e chok poraus won en inis an epwe eu spiritual body. Nge ese pwan spiritual body, nge ese pwan poraus won me en, ifa, en make up ren en inis. Sotun ine, ifa. Ewe Korint. 1 Korint 15. Okay, wokisin 41 ngeni 44. 42 ngeni 44. Era iei usun minne epwe fis nupwen ekkewe mi mano repwe manausefan. Ewe inis mi memma, nge ewe fefeitiw, sorry, ewe inis mi, si weweiti fotutiw, ika met, fotutiw. Fotutiw a memma. Nge ewe inis mi manausefan esap memma. Nupwen a fotutiw a ningengau o apwangapwang. Nge nupwen epwe manausefan epwe ning o pochokun. Met a fotutiw eu inis sokkun fituk. Nge met mi pin, ewe poputan aramas Atam, i emon aramas mi manau, nge ewe muchunon Atam, i emon ngun mi efisata manau. Woi. Usun ewe, epwe manausefan eu inis sokkun ngun, are a wor eu inis sokkun futuk, epwe pwan wor eu inis sokkun ngun. Sorry, I skipped. Iti ipwe cheni pwe ekis, ifa, ritini me non, ifa itan? Fosun Merika. Non fosun Merika pwe ikan, mei kan pwan aroititi ngaw me non me fosun fonuach. Iwe fosun Merika era nge iwe wewen, iwe aten, wow. So also is the resurrection of the dead. It is sown in corruption. It is raised in incorruption. It is sown in dishonor. It is raised in glory. It is sown in weakness. It is raised in power. It is sown a natural body. It is raised a spiritual body. There is a natural body and there is a spiritual body. Iwe, e chok era pun, ifa, mettoch mi winingau, mi napengau, iwe inisich iwe nupwen non ei manau. Nupwen e manau non ei manau. Mi uren tipis. Iwe nge ena epwe manauta, epwe manauta non ngun. Epwe chok maretittin. Epwe chok fokkun ningoch. Ningoch. Amen, amen. Amen. Epwe ne manau non ewe inis mi fo. Ina, esap chiwen ewe inis mi nom. Ina. Mi wor eu idea pwipwi. Ua men kinisou ngeni Kot pwe mi mention-ini. Ren ei mettoch me cremation, met auchea, met e kon auchea ngenikich. Ukan, akkaewin won ach kan soma. Nupwen emon aramas a ma, iwe famini, awewe chok ir mi kinikin fesen won ar mwichefen. And I really bring this out pwe men wesewesen related ngenikich chon Chuuk. Iwe a wor ewe usun nge epwe wor ewe wiwi fengen, fifiu ika ion epwe angei ewe inis. Ion epwe pwisin efetana ewe, ifa, ewe angang won ewe inis. Omusano. Nge ua rongorong seni pwan emon chon angang, emon Kot chon angang, era, ereni, nikitonoi. Pun met auchea, nupwen an ewe aramas manau. Ika pwe ka fen awora om angang ngeni ewe aramas, ewe aramas a etiwa Kraist non manauan, nupwen fansoun an chiwen manau, ina ena nampa ew. Nge ewe poun inis, nupwen a mano, nikitano pun nupwen Kraist epwe niwinsefan, usun met ewe ka apasa. Ina epwe ngeni ei minafon inis. So the old body a ma kitereno nge nupwen Kraist epwe niwinsefan, a resurrected with glorious body. Iwe, ngang ua kan pwan mwareiti Kot, ua kinisou chapur ngonuk, noun Kot chon angang, pwe ua pwan weweiti. Nge, it's nice, ach sipwe anisi famini, support them non ewe, riaffou chupun mi nom non. Nge ifan, sisap wori fan iten ewe inis. Pun ika pwe ra fen fang ngeni Kraist manauer, oh, that's more precious than, you know, ewe burdens. Amen. A good example of that, eu wesewesen minen hope ika, a minen epipi. Ach sipwe kaeo. Sipwe kaeo seni. Ai we cousin, keran chok pass asen. Iwe, ar we ra foffosun repwene uweietiw Chuuk. Iwe nge ra, ifa, fos fan iten ewe patere epwe fori misan. Nge asin a papatais. A emon bona fide Seventh-day Adventist. Iwe, chienei kewe ra, mwa pwata kese fos? Iwe, pwe esap nikitano epwe kuna mwe mokutukutun. Epwe kuna mwe mokutukutun ach ei mettoch. Pun met ena ke era, ewe auchean, ifa, mokutukut nupwen a no manau. E manau, a ngeni Kot manauan. Iwe, ina met auchea. Ei, sipwene chok fori pun, iwe nge ese pwan wor nomotan. Ese nomot ngeni manauen asin. Ewer, ewe aramas. Ina. Sipwene fofori ach sipwene witness fan iten Kraist ngeni famini ewe aramas. Work together non tong me ifa chenin Kraist fengen. Amen, amen. Amen. I pwan, ifa, i pwan nenneno non ena ia, ita pwata aipwe pwan osukosuk. Ewer. Nge a fen, asin a fen kini feiochun me mwen an epwene. Amen. Amen. Asoso. Iwe, ei asoso, sia chok ngeni famini pwe epwe tipeeu fengen won met sokkun asoso epwe ani. Ina. You know, pwan ien eu mettoch. Esap chok famini ewe re kan awewe, eu me pwe ir repwe chok repwe, ifa, kapong saingo we ngeni atonger we. Nge fan ekkoch mwichefen a fen pwan angei, wesewesen angonongei, era punan, nemenian. So we're looking at also esap chok famini chok, nge pwan pwisin mwichefen. Iwe, met ewe ka pwan me ren pun usun nge si, non, wesewesen ei ran ikenai, non ekkei ran, usun nge, ifa, epwene watte an mwichefen nemenem, seni fen an ewe famini nemenem. Ekkoch famini ir mi fen okay ngeni, ir mi chok nikitano. Nge, what do you think we should do? Ika me kich souneng. Ion nein ewe mwichefen me famini sipwe mut ngeni. Okay. It depends. Which mwichefen are you referring? Is it our mwichefen or is it any mwichefen? Me, meni pwe tongeni era me ewe mwichefen ewe meni pwe ewe aramas e marita non me mwan. Nge meni a watteno, iwe a no ngeni eu. Iwe, ena original mwichefen. Ekkewe famini, they were okay with an ewe mwan ika an ewe fefin ewe second mwichefen a fifiti. Nge the original, e mochen pokiten, oh, ekkewe uputiw, iwe en aipwe fori, we have the right over you. Ika ifan. Ngang, pokiten ese wor met Paipen era ren era sokkun. Ina ita epwe chok, ifa, awenewen ngeni manauen souneng, manauen en aramas. Amen, amen, amen. Iwe nge, ren pwisin ngang, ese, ngang mi okay. If an mwichefen a tongei ewe original mwichefen. Ngang mi pokiten ipwe kutta kinamwe non famini. Iwe, ipwe. Ipwe chok. I like that answer. Ai nuku epwe ina met sipwe ne fen ponuen ngeni, nikitano faniten kinamwe, faniten pwapwa. Faniten kinamwe. Amen. Epwe nomono non kinamwe. Ina. Amen. Nge ewe, ifa, ewe an ngeni Jises manauan, a fen fis. Amen, amen. A fen apwonueta. Amen, amen. Ina met auchea. Nap seni, ifa, ewe osukosuk. Osukosuk. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Iwe ach en unungatin kapas eis sipwe ne wora ngeni, pwe ai nuku sia cover-eni ewe. Era, met Paipen a apasa faniten ewe Trinity, mei biblical? Ewer, en Paipen a chok 3 minutes nouch. En Paipen ese nom non, en Trinity, en word Trinity, ese nom non en Paipen. Nge en idea ren a chok nom. Era, unusen ena Paipen e poputa won en Trinity. Genesis 1 ngeni 3. Sa tin anneani mo. Era nepoputan Kot a fori fonufan, nge fonufan a kotongau o pon. A pwan nono, a rochokisikis meinisin, nge Ngunun Kot a tumunu ewe nono. Mwirin Kot a apasa epwe saram, iwe a saramano. Iwe sipwe kuna ena wokisin 1, e ochufengeni ekkena unungat Kot. Kot Sam, Kot Noun, Kot Ngunupin. Non ena kapas, non ena fos Kot. Nepopun Kot a fori nang me fonufan. Wokisin 2, a era pwe Ngun mi Fel a mokutukut won ewe sat, ewe konik. Iwe wokisin 3, Kot Sam me Kot Noun ra pwan pwe. Ina oupwe era nge ifa i Kot Noun. Kot Noun iwe e nom non ewe fos. John 1:1, iwe, anisi ngenikich John 1:1. Jon sopun 1, wokisin 1 ngeni 3, era, mwen an Kot fori fonufan, ewe Kapas a fen nom. Ewe Kapas a nom ren Kot, a pwan ani sokkun Kot. Ewe Kapas a nom ren Kot seni nepoputan. Kot a fori mettoch meinisin ren ewe Kapas, esap wor och nein forian kewe a for nukun i. Nge 14, met era? Era ewe Kapas a winiti aramas. A winiti. Ewe Kapas a winiti aramas. Iwe Kot Sam, Kot Noun ewe Kapas, re nom non, o Kot Ngunupin, ewe Ngunupin, re nom non creation. Creation. Iwe ina kopwe era, nge, ifa, nge wewen pwe a unumon Kot. Apw. E chok emon Kot, iwe ina re nom won. Wewen pwe ita pwe eu Kot epwe plural. Iwe nge ina re nom wokisin 1. Iwe. Kinisou chapur, ai nuku a kan pwan tori ach fansoun sipwe no fesen. Sia no fesen. Sipwe kan anisikich non iotek. Kinisou ngeni Kot, Semem, sia pwan tungor ngonuk kopwe rewanano ekkei wokisin me mokutukutun non Paipen non nenukach. Sia pwan tungor kopwe fitikich nupwen sia su seni om we radio station. Tungor kopwe pwan tutumunur, anisir, tonger chon rongorong. Iei, non iten Jises ach Samon, usun ach tipis. Amen.